Christian Dharma Sibu Sapiriba, Ichilinauk Sing, Tribal Gisilinauk, Punamak, Dharma Sibu Sapiriba Punamakta, yaipha paojel pijari, Adugumba, Christmas Lakbasida, Ishorgi, Nakpi Bahiba, Tauzal Hiba, Amaga Nukshanana Leminaba, Miuiba, Ikoi Siamatani, Heavy Wakalont, Magi, Bor, Magi, Wish, Adu, Mayam Punamak Nauna Mohana Tamai Harga, Ikoi, Manipurda, Haukiba, Sahi Mari Mangasida, Laiba, Oiragliba. Nungsi sanana singtam haiba khaiba leitana tribal maitai pangal natraga maya haiba khaiba leitana khoi apunba Bharat apunba Manipur amagi saktam da ingna singa leminerba sumaina leminana ba ishorba na so khoi punapu thogjal pibiramba oisunu Christmas kumaina lakpada Manipur gi dharma jibu chatpiriba chilinaw mayam punamakta agi maigei dagi aduga sarkar gi maigei dagi yaipha paojel pijari mayam punamak na da yektana soyangam yaugdana nungai yaipana imung manung punna Christmas kumai pangtokpa yaubang ambo oibiu haidana amuka nai mayamda khurumjabaga loina